Asian big cucumbers แตงกวาใหญ่แบบทวีปเอเชียนะครับ Laˇ huˍ yaˇ hpehˇ shiˍ mehˍ. Htaˇ mvuhˇmiˬ lo zuhˆ yuˬ leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ te-a ve, te lo uiˍ maˇ uiˍ ve, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ a shuˍ chehˇ law.